Khuaruahhar Bawipa dawtnak chungah tuchun cu nitlak kan i hrawm hna. Hla dawhdawh thangṭhatnak hla in Bawipa kan thangṭhat ṭi hna. A bia chungah ruahnak caan ṭha a kan pek. Chunitlak in pakhat hmenh zeihmenh poipang tong lo tein zawtfah phun zakip in a kan khamh. Tlaunak zong in hmunkip in rami kan si hna. Khuadang dang rami kan si hna. Ramdang in rami kan si hna i tlaunak a phunphun in a kan khamh i sunglawi tuk in chunitlak caan kan hmanmi khuaruahhar Bawipa umpinak a si. Tuzan caan zong nu le hna hla dawh dawh in Bawipa nan thangṭhat. Tuzan ah hin nan sinah hi Bible ca hi a ningpi in chim ka rak i tim. A ningpi chim ka rak i timh tikah hin a tawi taktak fawn lai. Ruth thawngṭha chungin Ruth cauk chung i kan hmuhmi bia pakhat te kha char in Lai miphun kan ca khuaruahhar Pathian a sinak a kan dawtnak kha kanmah cio tu in keimah chimmi chung si loin khan kanmah cio tu in kan nunnak ah rak ruah ṭhan in rak i ṭinpi ding le Bawipa sinah lawmhbia chim in cu kan lunglawmhnak cu miphun dang hna sin zong hin karter ṭhan ding in zei bantuk rian ngan dah kan khinh timi tu kha kan dihlak ruat ṭi ding in ka vun in sawm hna. Ka lawm taktak khuaruahhar Bawipa dawtnak a si. A voi khatnak Australia ram um Chin miphun hawi hna nih an tuahmi nan tuahmi GVP ah kan pale nih an kan telpi kan nu le he vial zariat deng ti a si kan i tel kho khuaruahhar Bawipa dawtnak a si Bawipa min thangṭhat si ko seh kan tuahmi thil vialte nih hin ah hlawh a tlingmi siseh kan i timhtuahnak chungah hlawh a tlinnak vialte zeizong vialte hi Bawipa Pathian sunparnak ca si dih ko seh tuchun ah kan dihlak ruat ṭhan dingin Bible cang khat te kha char in ka vun rel ko lai i cucu Ruth cauk chung khan si. Ruth hi aho paoh nih kan hngalhmi tuanbia a si, tuanbia thar a si lo. Biaceihtu hna lakah khin a rak i tenhmi tuanbia te si. Hika hin Bible biahmaiṭhi zongah kan pale nih an kan ṭial piakmi kan hmuh. Kha chungah khan zei ruangah dah an rak thlak chih ve? Hi chung i kan hmuhmi Moab nu hi Israel mipa nih a ṭhit. Moab miphun cu nihin ah an um ti lo ti si. An tlau cang, kawl khawh an si ti lo. Sihmanhsehlaw an umnak ram a simi hi tuchan nin tuchan nin cun Lebanon hrawng khi khika khin tlawmpal te an rak um tawnnak hmun kha hmuh a si tiah an kan cawnpiak. Moab mi nun kha Israel pa nih a ṭhit i cu Israel pa nih cun a thih tak. A thih tak i Ruth nih cun a vai i a nu kha a duh tuk tikah fek tein aa tlai i Israel mi hna Pathian kha biak ve dingin aa thim. Cu Israel mi hna Pathian cu a biak ve, a pasal i a Pathian cu biak kha aa thim. Cu Pathian cu fek tein aa tlaih i a donghnak ahcun a va rualchan lak i pakhat nih khan Boaz nih khan a rak ṭhit tuchun zongah kan chim hna kha Boaz nih khan a rak ṭhit i cuticun Israel siangpahrang ngan taktak i a pi a hung si timi kha tuchun zongah kan i ruahmi hna kha si. Biaceihtu hna tuanbia chungah hin Pathian a kaltak i Israel Pathian kha a kaltak i a pialtak i cu an pialtaknak ruangah zei bantuk thil dah an cungah tlung timi kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw Ruth cauk chung te hin an rak tenh hnawhchannak a sullam te cu miphun dang a si ko nain a nungmi Pathian kha Israel Pathian kha aa tlaih chih i a tlaihchan i fek tein a zulh tikah a cungah zei bantuk thluachuah dah tlung ti kha kan hmuhnak a si. Hi chungah hin dalkhatnak caang ruknak chungah Bawipa nih a mi kha a len hna i rawl a pek hna ti kha kan hmuh. Bawipa nih a len hna i a mi kha rawl a pek hna. Nihin kan miphun sining chungah Chin miphun hi American miphun he khin kan thawkehnak a hlat lo. America ram khi 1460 hrawng a rak hmuhmi si. Chin ram khi 1400 hrawng ah rak tlakmi si ti si. Kum hi zat chung ah hin 1400 in America an hmuh hnu in nihin 2025 America a ṭhancho ning a ṭhawn ning khi zei khi dah an hrampi hi a si hnga ti khi ka hei ruat ve tawn. British ram a hme mi te a si nain vawleicung pi nih an holh kan hman khi zei khi dah an hram an si hnga ti khi ka hei ruat ve tawn. Chin miphun thil hruk hmanh a rak hngal lomi tuchun ahhin hi tluk i thil ṭha kan i hrukmi hi tluk i a ceu i kan ceumi biadawh dawh hla dawh dawh kan i hrawmmi hna hi siangbawinu nih hin a thlarau in a kan hmuh hrimhrim lai ti ka zumh. Zeitluk hin dah a hei lawm hnga? Siangbawinu pin ah khin a kan sertu kan Pa Pathian hi zeitluk in dah a hei lawm hnga? Chin miphun tiin a rak kan ser i kan sinah a rak kan leng i rawl a rak kan pe i nihin hi bantuk miphun ah kan sertu Bawipa Pathian hi zeitluk in dah a lawm hnga ti khi kei zong nihin ah hin ka lunglawmhnak mitthli a luang. Ka lawm taktak. Bawipa min ka thangṭhat zeizong vialte nihin nan hmaika i ka dir khawhmi tuan ah siam an si nih a chim bantukin Germany ram ah PhD kho in Bawipa nih lam a rak ka hruainak nihin nan sinah a rak ka thlahnak siang ka kai chungah hin harnak tampi ka rak tong ka rak ton taktak. Caan tampi ahcun Laura pa nih hin zeidah hi na tuah peng? Hi tluk har hin zeidah sianginn na kai peng? Na herhmi si ma mi hi a ka ti. A ka herh, ka herh bak lo ka ti. Ka herhmi zong hi a si lo i keimah nih hin ka kai hrimhrim lai, ka cawn hrimhrim lai, ka dih hrimhrim lai ti zong khi ka rak halmi thil zong a si lo i. Zeidik simi ka thei lo, ka hei i phuak lo i ka hei tuah peng ko ka hei ti. Kan i capo tawn i a herhmi an um i a si ṭheo lai ka hei ti. Nihin ah Bawipa Pathian nih khuaruahhar in ram kip hmun kip ah rak an chiah i vawlei cungah ṭaih pakhat ngan bikpi si vemi Australia ram ah rak kan chiah i America ram ah kan chiah, Asia ram ram phun zakip ah kan chiah, Europe ram ah kan chiah, hmun zakip ah kan chiahnak ah hi bantukin kan i hmu kan i tong te hna lai i nu conference pi kan ngei ṭi te hna lai i hi bantuk hin a bia hi kan cawng ṭi te hna lai timi hi zeitik hmanh ah kei ka rak hal balmi zong a si lo, ka saduhthah balmi zong khi a si lo. Sihmanhsehlaw nihin a Bawipa nih a kan hmuhter. Nan hmaika te ka rak dir kho. A bia hrawm kho dingin cawngṭi dingin ka rak dir khawhmi hi khuaruahhar Bawipa nih a kan len i a mi hna sinah rawl a kan peknak dah a si lo hen cun zeidang zeihmanh a si kho lo ti hi kei nih cu ka zumh ning si. Zeizong vialte nihin ah tlam a tlingmi vialte nan hmaika i ka dir khawhmi vialte ca hin Bawipa sunparnak ka pek. Zeizong vialte hi Bawipa sunparnak ca si dih ko seh. Zahan zan kha ka ṭa le nak khan rawl kan ei hi a ka meih sa ding khi a ṭha thuh tukmi ka unu khi ti si ka ṭha hi thu ngai tak. Hi tluk i aa lawmmi ka hin hmuh hna me khi ngaihchia. Thangṭhatnak hla dawh dawh nan sak zong hin ka ngaih khi rak chia. Lunglawmhnak mitthli he rak luang. Genesis kan zoh tikah hin Bible cauk hi thawngṭha bia Pathian bia zeiindah aa thawk? Sernak tuanbia in aa thawk. Thawngṭha taktak in aa thawk. Zeihmanh a um lomi pi kha um seh a ti a rak ser i sernak tuanbia in aa thawk. Bible cauk hi hei ka u si law cu bantuk a ṭhami thilpi cu an rawk i ti bantuk hin i thawk si law kan hei peh ti hnga ma mu kan hei rel ti hnga ma? Sernak i aa thawk ning van le vawlei a ser hna, nu le pa a ser hna, sernak tuanbia in aa thawk i khuaruahhar thawngṭha in a um bal lomi umnak chung i a um bal lomi chungin umtertu a sinak Pathian aa thawkmi bia chungah nihin ni ah a lut kho ve cangmi miphun kan si. Miphun a rak si lomi kha Bawipa Pathian nih khuaruahhar in miphun ah kan ser i Chin miphun ti nihin ni ah cun fek taktak in vawleicung kili ah a rak kan chiah. Khuaruahhar Bawipa nih a kan sermi miphun kan si. Cu kan miphun chung cun khuaruahhar in Bawipa nih lam a kan hruai i nihin ni ah hin pasal ṭha ṭha a rak chuahter hna. Nusal ṭhaṭha a rak chuahter hna. Mifim tampi a rak chuahter hna. Mithiam tampi a rak chuahter hna. Zohkhenhtu bawmtu ṭhaṭha a rak chuahter hna. Miphun pakhat kan sinak chungah muihnak chungah caan tampi caan zeimawzat kan rak um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan miphun kha a rak kan len i 1899 thongkhat zariat sawmkua le kumkua ahcun siangbawi te nupa kha a rak thlah hna i kan miphun sinah Pathian nih a bia kha a rak thlah i Bawipa nih a rak kan len i cu ni thawk cun kan miphun chungah ceunak a rak tlung. Thawngṭha bia nih a rak kan ceuh i muihnak chung i a rak ummi miphun kan sinak chung khan ceunak chung i a ummi miphun ah a rak kan ser. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha miphun kan sinak cu nihin ni ah hin Bawipa nih a kan kalpi i hi sining hi kan phanhnak hi a si. Muihnak chung khan Bawipa nih ceunak a kan hruai. A rak um lomi pi kan sinak khan a ummi miphun ah kan ser. Cu kan sining cu caan tampi ah kan philh, kan thlah, kan thlau. Minung nih hin sermi kan sinak, a mui keng in sermi kan sinak, a sunglawi tukmi Pathian muisam keng kan sinak kha kan thlah, kan thlau, kan daithlanh. Tikah cun muihnak chungah kan rak um ṭhan hna. Baibal chung i kan hmuhmi thil phun hnih muihnak le ceunak. Muihnak chung i kan umnak kong thaizing ah kan rak ruah chap dingmi kha a si. Muihnak chung i a kan umtertu thil tampi kha Baibal chungah hin kan hmuh. Pathian nih a kan tinhpiak ningin kan nun lonak paoh kha muihnak chung i nun cu si a huap i kan chim si ahcun kha miphun ah khan a rak kan ser i a caah ceu hna seh. Pathian ca nung hna seh, a thawngṭha bia kha karhter hna seh, a nungmi Pathian a sinak kha langhter hna seh, a kan tinhpiakmi le a kan duhpiakmi vialte kha, kha vialte kha phan loin, tlinh loin kan nun caan kha a rak tam tuk. Kan miphun ning zong in cu bantuk i muihnak chung in kan nun caan cu a rak tam tuk. Chungkhar sining zong in kha bantuk muihnak chung i kan nun caan hi a rak tam tuk. Pumpak cio kan nunnak zong in kha bantuk muihnak chung i kan nun caan kha a rak tam tuk i a rak sau tuk. Khrihfabu tuanbia chung zong ah hin Khrihfabu tuanbia a ningpi chung zong ah hin muihnak chung i rak phak caan hi um. Khrihfabu hi a niam bik a phak chel, a sang bik a phak chel, a thang a chiat chel, a ke a kuai dih chel, a mui a chiat chel hi a rak si ve. Kha bantukin Chin miphun kan nunnak kan tuanbia zong ah hin kan mui chiat bik caan tuanbia zong khi a rak um. Kan ceunak caan tuanbia zong khi a rak um. Tuchun, tuni, tu caan ah Bawipa nih a thar in a rak kan len ṭhan i Australia ram i ummi Chin miphun hna hawi sinah Bawipa nih a thar in a rak kan len ṭhan i a voi khatnak hi bantukin i hmuh i tonnak caan ṭha zong hi a kan pek tikah hin pumpak pakhat cio kan nunnak ah a kan pekmi rawl kha Bawipa nih a kan len tikah cun rawl a um i atu bantukin thawngṭha bia aa hrawm khomi sining ah khan a rak kan phakter ṭhan. Thangṭhatnak hla dawhdawh sa kho ding sining ah a rak kan phakter ṭhan. Tuan deuh ah kan nau hniang hniang nih hla dawh tuk in a vun kan sawmmi kha a si. Khuaruahhar in thlua kan chuah i kan miphun chungin kha bantukin a dawhdawh in thangṭhatnak hla a sami Bawipa nih a kan pek. Zeizong vialte hi Bawipa sunparnak caah si dih ko seh. Kan fanu hna nih hla an sak zeitluk in dah an ṭhat. Kan nu le hna hla dawhdawh nan sak zeitluk in dah an ṭhat. Hlan hlan lio ah muihnak chungah a rak ummi thangṭhat hmanh a rak hngal lomi lungthin kha ni nih ahcun thangṭhatmi lungthin aa thlen cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hlan chan ah lawmh biachim han a rak thiam lomi nihin ah kan chimmi a kongkaw tukmi kha nihin ah cun Bawipa sin ah dong cat lo i lunglawmmi miphun ah kan ser cang. Bawipa nih a kan len cang caah hin lunglawmh biachim khomi miphun ah a rak kan ser cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu bantukin Bawipa sin i kan tuahmi thil hi pakhat le pakhat cungah hin tuah ko hna usih. Bawipa nih a kan len cang caah rawl a um caah pakhat le pakhat rawl i pe hna usih. A herh a baumi kan hmuhmi kan unau hna sinah khan kha an herh baunak zawn te ah khan rawl a pemi si ko hna usih. Ngaihchia rethei thilritmi hna sinah kha bantuk an ngaihchiat an thilritnak kha a ṭhumpitu dinhnak a hrawmhtu u le nau si ko hna usih. Herhbau i ummi hna sinah, a lungthin a kuaimi hna sinah, a zaw a fakmi hna sinah rawl a pe khomi si dingin tuchun tu tu chun chun i tlak kan i hrawmmi tuzan ah kan hleih kan theihmi hladawh thangṭhatnak vialte kha vialte. te kha a hrawmh khomi kan sinak dingah kan i cawnpiaknak vialte siseh, kan i hrawmmi, kan sakmi hladawh vialte Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Ruth nunnak kong hi aho paoh nih kan hngalhmi le khi kan yin hi tukmi kha si ko. Mi tampi nih Ruth zong kha min kan i sak. Zeitluk in dah hi bantuk mi nun aa dawhmi hi ti kha chim dai lomi nu a si. A nunnak i nihin ni ah nu vialte nih hika ah kan ṭhutpitu kan pale zong nih kan chan chung thlah loin kan cawn dingmi cu a nungmi Pathian kha i thim i a nungmi Pathian kha biak i fek tein i tlaih kha si ko. Cu bantukin Pathian kha kan i tlaih i fek tein kan zumh i kan biak a si ahcun kan pale hna nih an phanmi hmailei kum 50 zeidah kan daw te lai timi kong zong an phan a um lai lo. Kan nu le hna nih an kan phan piakmi kan fale hna an tlau dih lai maw timi zong ah hin phan a um lai lo. Cu miphun kong in kan zoh i kan cawnmi chungin cu miphun hna nih an i tlaihmi Yahweh Pathian zeitluk in dah thaw a chuah hna i hi vawleicung miphun hna sinah zeitluk in dah a cawisan hna kan hmuh. Kha bantukin a nungmi Pathian Ruth nih aa thimmi a nungmi Pathian hi aa thimmi miphun kan si. Nannih nih nan ka thim lo, kan thim hna a ti. 1899 ah khan kannih nih thim awk an rak hngalhmi a si lo. Bawipa nih a kan thim i kan sinah a rak thlahmi hna kha a si. Rawl kha a rak kan pek kha a si. Thawngṭha bia a rak kan phorh kha a si. Kan thimmi si loin a kan thimmi kan si tikah kannih zong nih Bawipa cu kan thim ve i kan zumh i kan tlaihchan i fek tein kan zumh ko a si ahcun hi ram ṭha chung zongah hin hi miphun dang hna ram zongah hin kan miphun sining te hi kan fale hna hmailei hi kan miphun hmailei hi a him ko ti hi hika hmun hin fiang te ka chim ngammi a si. Kan miphun sinah Bawipa a um ko. Bawipa nih a kan len, rawl a kan pek. Hi rawl hi kanmah le kan si khawhnak cio in rak i pumpek in, caan pek in rak i lak cio ko hna usih, rak ei cio ko hna usih law cu kan i hrawmmi hi ka hmun i kan i hrawmmi hi ka hmun lawng hin a dih lai lo i chungkhar ah kan phorhmi rawl a si lai i Khrihfabu sinah kan phorhmi rawl a si lai i miphun hawi hna sinah innpa chakthlang hna sinah miphun dang hna sin tiang phorhmi rawl a si ding kha tuzan hin a thar in Ruth nunnak zoh in a thar in sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh.